bawah lihat. Sampai bawah, sampai bawah, sampai bawah. Ada peningkatannya. Jangan salah lah di sana. Esa Putri. Hendak si jual kadin makan, lada jual kadin gilir, haram di piaman, awak baladang tapi ribu. Oh ya. Hati jual kadin tahan, mata jual kadin bimbing, dan juta patangan, bisa cari tempat jual. Sirihanan Allah yo dia pinanganan Allah yo dia sirih jok pinang dalatan dalam kapuran kasihanan Allah yo dia sayanganan Allah yo dia kasih jok sayang tapi lo tadi sampaikan Come on, Esa Putri. Padu din tanam tabu, elok din tanam tadi, pani di manggaru, alamat sadin mau pulang. Kata kuda indah tahu, padu din naik malengai diri, udah baca dulu bu, wanita kui kama buat surah. Di oto yo dia kelok sembilan yo dia sare muatannya buah parah kasihanan lamo yo dia nandang tanggungan yo dia tak ada umur yo anak panjang yo Jangan kebun aja, jatuh aja. lincah cak ini ya bisa kau yang terputar guys. Hendak si jual kadin tahan, mata jual kadin bimbing, garam di piaman, awak baladang tapi rimbun. Hati jual kadin tahan, mata jual kadin bimbing, dan juta patangan, bisa lu jadi tempat jual. Sirihanan Allah yo dia pinanganan Allah yo dia sirih jok pinang dalatan dalam kapuran kasihanan Allah yo dia sayanganan Allah yo dia kasih jok sayang tapi lo tadi sampaikan Kipo ya dinginan suah. Aku iya kemana? Abang tuh din tanam tabu, elok din tanam padi, pani di manggaru, alamat sadin mau pulang. Zero, kawan. Naga kuda indah tahu, apa malengai diri, udah baca dulu bu, wadin takui kamu buat surah. Baranti oto yo dia kelok sembilan yo dia sare muatannya buah palo Oh, mabuk kok bang, mabuk. kasihanan lamu yo dia nanti tanggungan yo dia tak ada umur yang panjang juga Iya bahaya jangan. Bye yo apa aja kama Aman aja, minum berkelas babar kelas. tunggu lah kawan perang gang kawan Mama, apa nama dia? Kau bang kau pada kau bantu lagi nih kau. capek nih bius ah